Dwi'n lyfio Gwyneth Glyn, a dwi'n lyfio ei gymaint. Dwi'n mynd i cyflwyno hi ar un o'i chaneuon ei hun. Dwi'n ofnadwy o nerfus achos mae yn fama, a dwi'n rhaid i chwarae gitar yn gyhoeddus o blaen. Dwi'n rili gallu chwarae gitar. Gwyneth Glyn, mae hi'n ista yma yn fan hyn. Ylwch ar ei gwenau danadd gwyn, mae hi'n yngadal i'n syn. Gwyneth Glyn, Gwyneth Glyn, Gwyneth Glyn, dwi'n i reithi am gael gafal yn ddindyn. Dwi'n i reithi am gael gafal yn ddindyn. Wylaf amdan i hun estenwi llyn, ond sgennau mogla erbyn hyn. Gwyneth Glyn, sori Gwyneth Glyn, mae ogla ac enog ar un yn ofnadwy o bryn. Felly dyma ddiwedd cyflwyniad Gwyneth Glyn.